Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Good morning, everyone. Today I am a little bit late, so if you could give me a couple of seconds to set this up. And yeah, hello, good morning, good morning. Give me one moment because I am a little bit disorganized today, to be honest, and I need to download the slides and I need to get ready and didn't want to wait with starting the live video and keep you guys waiting. So let me do this. I will just check if this is working. Okay, this is working. Good morning. I hope that everyone is well today and started their week already on a good note. How are you? Let me know in the comments how you are. And if you missed me, we haven't seen each other for 3 weeks, I think, for almost a month. So quite a long time. Without breakfasts, and I hope that you didn't forget about me, because sometimes when I do not show up for a longer time, people keep forgetting that it is Monday and keep forgetting about our breakfast. So I hope that some of you will come today and will join me during this live video today. I spent my October in a very nice way because I went to Prague. I went to Prague, to Czechia, and it was beautiful. I don't know if you've guys been to Prague, but it's absolutely amazing, beautiful city, really, really nice food, great drinks, it was really, really great. I loved it. And then I went to Wrocław. Hello to Wrocław. If anyone is from Wrocław, hello to you. I love your city. It's absolutely one of the most beautiful cities in Poland. I can surely say that. I used to live in Kraków, and Kraków is also really amazing and beautiful, but Wrocław is stunning. And but I spent only one full day there. It was really cold. In October in Poland, so I got really cold, but it was worth it because I walked a lot, ate also good food, and it was great. And then I went to visit my family for 2 weeks. I was in Łeba, also really nice. The days were different. Sometimes it rained, sometimes it was nice and sunny and very autumny. So the leaves were colorful and it was beautiful, and I saw a couple of my friends also during this trip, so it was very nice. So let me know in the comments how you are. Is everything okay with you, and what have you been up to as well? How was your weekend as well? Add that to the comments. I am also really interested how you're spending your weekends. And I don't know what the weather is like in Poland right now. In Portugal today is actually really nice, and it seems like the day is going to be fine, but the previous days were really, really rainy and cold and not very nice, to be honest. But I hope that it's going to improve. Dobrze, moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie, jak zawsze na naszym śniadaniu o godzinie 9 w ten cudowny poniedziałek i widzę, że mi bateria mi siada w telefonie, więc Instagram może być wyłączony po jakimś czasie, więc zapraszam Was na Facebooka lub na YouTube'a. Tam będzie na pewno lepiej oglądać w razie czego, gdyby mi tutaj bateria padła. Rena says, congratulations once again. Yes, I got married finally, officially. We have the papers, so thank you so much. No i moi drodzy, dzisiaj będziemy sobie rozmawiać o tym, jak spędzać produktywnie i kreatywnie jesień. Mamy długie wieczory teraz, które można sobie fajnie spędzić robiąc przeróżne rzeczy.
i dla siebie czy dla rodziny, więc znalazłam parę artykułów i skróciłam to trochę w jedno, więc sobie spojrzymy na to, co tam dla Was dzisiaj przygotowałam, więc mam nadzieję, że będzie to przydatne. Osoby, które oglądają szczególnie na YouTube i na Facebooku, powiedzcie cześć, hello, how are you i tak dalej w komentarzach, żebym wiedziała, że tam jesteście, bo widzę, że jesteście, a dzisiaj nie ma komentarzy z jakiegoś powodu, nie wiem dlaczego, więc zawsze są, wszyscy się witamy, więc mam nadzieję, że wszystko jest ok. And Monika, good morning, hello, good morning. Dobrze, moi drodzy, więc tak jak mówiłam, dzisiaj będziemy sobie opowiadać właśnie o tym, co robić zimą, jak produktywnie spędzić czas zimą. Przy okazji oczywiście pytanie dla Was. What did you do to practice English last week? So let me know, what did you do to practice English last week, if you've done anything. I hope that you did something, at least a little bit, and that you learned a little bit of new things. If you haven't, if you didn't, also put it in the comments that you didn't because you didn't have time or something happened. Zanim zaczniemy nasz temat dzisiaj, parę rzeczy, o których chciałam powiedzieć. Zapraszam Was na YouTube'a. Jeżeli macie chwilkę, jakieś pół godziny czasu, to jest nowe wideo z serii Angielska konwersacja. Wiem, że bardzo lubicie i lubicie oglądać. Tym razem zawsze do tych wideo wybieram celebrytów. Tym razem jest trochę inaczej, bo nie wybrałam celebrytów. Jest to taki pan od samorozwoju, Jay Shetty się nazywa. Bardzo przystojny, piękna twarz i przepiękny akcent brytyjski. I on robi rozmowy z różnymi kreatywnymi ludźmi i tutaj miał rozmowę z dekoratorką wnętrz i rozmawiają sobie o inspiracjach. Więc tam jest taki fragment, dłuższy fragment, który rozbrajam na kawałki pierwsze. Tłumaczymy sobie na YouTubie, dobrze go oglądać, dlatego że na YouTubie są napisy i można sobie z napisami oglądać. Tam wstawiłam za trzecim razem, jako się ogląda ten fragment, który analizuję, to można sobie włączyć napisy i tam można sobie sprawdzić, czy się zrozumiało, czy nie. Wszystko. Także zachęcam Was do tego, żeby zajrzeć. Jeszcze oczywiście będę wszystko wkładać w newsletter w tym tygodniu, także myślę, że też będzie to dla Was przydatne, jeżeli nie macie czasu teraz. Zaraz zajrzę do Waszych komentarzy. Druga rzecz to dzisiaj są zapisy na bootcamp, moi drodzy, jeżeli jeszcze nie otrzymaliście wiadomości, to bootcamp listopadowy. 4 tygodnie intensywnej nauki z native speakerami. Dzisiaj mamy zapisy. Kurs zaczyna się w poniedziałek następny i kończy 12 grudnia, czy tam 11 grudnia jakoś tak? Czyli to są 4 tygodnie, macie zajęcia 1 na 1 z native speakerem i macie do tego zajęcia grupowe. I zaraz już Wam pokazuję, jakie mamy godziny, bo często się też o to pytacie. Jakie mamy godziny i jakich mamy nauczycieli. Klikam sobie, nie mogę się odnaleźć dzisiaj w tym wszystkim, ale mamy tak, mamy Alanę i Alana z Wielkiej Brytanii, ona jest jedną z naszych najbardziej popularnych nauczycielek. Uczy od 11 do 16 w takich godzinach, natomiast są jeszcze dodatkowo parę godzin wieczornych dla osób, które są bardzo elastyczne, jeżeli bardzo chcecie z nią mieć zajęcia. I możemy się zmieścić, dlatego że Alana nie będzie uczyć w ostatnim dniu bootcampu, więc trzeba wszystkie lekcje zmieścić jakby w 3 tygodniach. Także tutaj jest trochę bardziej tricky. Jeżeli macie, na przykład jeżeli pracujecie z domu, jesteście bardziej elastyczni, to polecam Wam bardzo Alanę. Jeżeli nie, to Anna jest, która jest również bardzo popularna i ona ma godziny 11:15, 17, 19 i 20. Później mamy Jaku od 7 rano do 3 po południu, Chase od 3 do 21 i Nijef jest tylko na lekcję grupową. Wszyscy z nich uczą lekcji grupowych oprócz Any.
Jeżeli chcecie, na przykład macie bardzo elastyczny grafik w pracy i nie możecie, macie dzieci i nie wiecie dokładnie, czy będziecie wolni, to tych nauczycieli można ze sobą pomieszać. Ja zawsze namawiam do tego, żeby mieć jeszcze jednego nauczyciela, który będzie Was prowadził przez kurs, ale jeżeli jest tak u Was, że jednego dnia możecie o 7, drugiego dnia o 21, to dostajecie link do grafików i po prostu sami sobie bukujecie lekcje i możecie sobie te godziny pomieszać. Jeżeli uważacie, że chcecie mieć o tej samej porze 4 razy w tygodniu, to też tak może być. Zajęcia są dopasowane do Was oczywiście, tutaj przygotowujemy wszystko pod Was. Jeżeli chcecie przygotować się do rozmowy kwalifikacyjnej, czy pod jakimkolwiek innym względem, czy po prostu przełamać barierę językową, zacząć mówić, nauczyć się tego języka, wszystko jest do Was dopasowane. Każdy będzie miał inny program nauczania, dlatego że my tutaj naprawdę szyjemy na miarę te lekcje. No i oczywiście zajęcia grupowe są wieczorami po godzinie 18. Jeżeli nie możecie uczestniczyć, to zawsze dostajecie wszystkie materiały i nagrania z lekcji i lekcje grupowe są raz w tygodniu, czyli macie 4 zajęcia grupowe z różnymi native speakerami. Raz jest z Alaną, raz jest z Jaku, raz jest z Chase'em, raz jest z Niew, czyli różne akcenty, różne konwersacje. No i jedne zajęcia są ze mną, dodatkowo jeszcze można się ze mną spotkać indywidualnie, jeżeli coś Was nurtuje, macie jakieś pytania, to też jestem dostępna. Czyli macie wszystkiego razem, macie 21 zajęć, oprócz tego są rozgrzewki, oprócz tego są materiały, prace domowe, raporty z lekcji i do tego jeszcze, moi drodzy, certyfikat ukończenia zajęć. Całość do jutra, do godziny 20 kosztuje 2000 zł dla osób, które nigdy się z nami nie uczyły, 1950 zł dla osób, które się już z nami uczyły. Czyli wychodzi Wam około tam 104 zł za jedną lekcję, tak? Więc zapraszam bardzo do tego, żeby bukować jak najszybciej, dlatego że my już mamy, od poprzedniej edycji już się zapisało parę osób na tą edycję, dlatego też na przykład Alana ma bardzo ograniczone i okrojone godziny, z tego względu, że już mamy zapisane osoby i ktoś tam już podebrał godziny. Także jeżeli zależy Wam na tym, żeby mieć swoje godziny, że chcecie bukować teraz, to bukujcie, odzywajcie się i oczywiście wstawiam tutaj stronę do zapisów i do tego, żeby się tam zapisać. Można też się skontaktować ze mną, jeżeli macie pytania. Dobrze, Monika, hello, Barbara. Monika asking how was in Wrocław. Wrocław was amazing. I only had one day. So 1.5 days, so not that much, but I visited Panorama Racławicka, of course. Really, I didn't expect it to be so beautiful. Then we walked around, we went to some churches, we went to the old town, of course, Ostrów Tumski, and what else did we do? We ate a lot, we went to some nice restaurants. I met with my friend and she took me to Pijalnia, I can't remember, it was like with cherry, it's a Ukrainian place, but it was also very nice. So I'm trying to think what else we've done, but and we also looked for krasnale, for gnomes, and it was really nice. The weather was nice, but it was very cold, very cold. Hello Joanna and Agnieszka, hello, I'm okay. I had a really nice weekend in Puszcza Bolimowska with my family. Wow, I've never heard about this place, but it sounds it's probably very green and naturey. Lucy, hello again, nice to see you again. I'm pretty good today, good to hear you. And Joanna says good morning. Monica says I watched series Beckham on Netflix last weekend. I was in the forest and picked mushrooms. There are still mushrooms in November. That's really good. I wanted to go. I went a little bit mushroom picking when I was in Weba, but
I wasn't prepared. It was too cold, and we really. But I found 3 or 4 mushrooms, so it was actually pretty good too. Not many mushrooms if you go in Weba in the forest. Not many there. Moi drodzy, dobra, będziemy zaczynać. I dosyć już tych tutaj, wiecie, rozwodzenia się. Dostałam dzisiaj taki komentarz na YouTubie, że za dużo gadam na samym początku i że mam przechodzić do meritum. Choć powiem szczerze, że jest to dla mnie okazja, żeby Wam powiedzieć, co przygotowałam i co się dzieje w OK English. I po prostu z tego też względu mówię. To jest moja okazja, tak? To są darmowe lekcje, więc korzystam z tego i będę korzystać, mimo że ktoś może mi to brać za złe. Dobrze. Muszę tylko się pozbyć tego. O, i będziemy sobie patrzeć na slajdy. Some ideas to make winter a little bit better. So let me know in the comments, do you like November and December, and what do you usually do in the winter? Do you like winter months, and what do you do to make yourself feel better? Because I think even if you like winter, I think winter can be really long, it's dark, we don't have so much energy, sometimes many people get depression. Also, it's quite depressing for many of you, or for me a little bit too, it depends. I don't really like cold, so I like, I like spring and I like early autumn, and then especially in Portugal, we don't really have winter here. We have more like autumn, so it rains a lot, and there are weeks when it is quite gloomy and dark and rainy, and it's not nice. So I do not like it. And I just prefer then to sit on my couch, read a book, watch Netflix, have some wine, and I like waiting for Christmas. I think it's nice when, that December, when you wait for Christmas and you can decorate your house and stuff. That I like, but the rest of winter, for me, this doesn't have to exist. I can do without it, I wonder what you do to make yourself feel better. Let me know in the comments, and we will have a look at some of the ways you can actually make yourself feel better. So the first one is set exciting goals. If your resolution list is either already broken or it's staring at you like an unfriendly math teacher, rip it up and start fresh. Write down a handful of goals that you actually want to do, things that make you excited for the weeks ahead. From creating a new presentation to having coffee with someone new, each week to taking an art class, give yourself some goals that you can accomplish. So the first thing that people advise to make yourself feel better is to set exciting goals. Mamy takie słowo jak set. Set to jest słowo, które ma wiele znaczeń. Set oznacza, tutaj w tym przypadku oznacza ustawić, ustalić. Czyli sobie ustalamy jakieś cele. Goal to nie jest tylko goal w piłce nożnej, ale również cel. Czyli set goals, exciting, set exciting goals. So you can, today for example, you can say that until February or until March, you want to learn something new. So for example, take an art class, right? Take an art class, czyli uczestniczyć w zajęciach artystycznych, na przykład, tak? So you want to learn how to draw, how to paint, how to, make something. So this is a good way of spending your winter. Na ekranie osoby na Facebooku i na YouTubie i tak dalej mają tutaj krótki tekst z zaznaczonymi słowami. Pierwsza to resolution list,
Resolution to będzie słowo, które będziecie słyszeć, jak się interesujecie językiem angielskim i zaglądacie w jakieś tam materiały, to resolution to jest postanowienie. I będziemy słyszeć to bardzo często na koniec roku. Resolution list, czyli lista z postanowieniami. Okay? So if your resolution list is already broken, czyli złamałeś jakieś postanowienia, które sobie zrobiłeś, or it's staring at you like an unfriendly math teacher, czyli lub patrzy, gapi się na ciebie. To stare. Jak oglądacie jakieś filmy, to być może słyszycie takie zdanie What are you staring at? Czyli na co się gapisz, tak? To stare to jest gapić się na coś, na kogoś, czyli jeżeli już złamałeś jakieś postanowienia lub Twoja lista gapi się na Ciebie jak nieprzyjazny nauczyciel matematyki. Rip it up, czyli po prostu ją porwij, tak? Po prostu ją zniszcz, porwij ją. And write a handful of goals. Handful, czyli garść. I mała ilość czegoś. Handful. Write down a handful of goals. Czyli zapisz sobie jakąś małą ilość celów, nie wiem, którą chciałbyś sobie spełnić dla siebie. No i na samym końcu jest słowo accomplish. Accomplish to jest osiągnąć. Czyli mamy tutaj znowu słowo, które też będzie się powtarzało, jeżeli chodzi o postanowienia noworoczne. Accomplish to jest osiągnąć coś. Resolution, I accomplished my goals, czyli osiągnąłem jakieś cele, tak? So if you want to spend your winter in a good way, write down your new resolution list, rip up the old list, write down a handful of goals, and write down what you want to accomplish. So I am wondering if you have any goals that you want to accomplish. So let me know in the comments if you have something that you would like to accomplish this winter. Not this year, but this winter. So from today until April, let's say. So the next one is to soak up the sun. Soak up the sun. As you can imagine, this can be challenging during the winter months, since the days are shorter and it's darker, especially in Poland, I think. However, try and get outside anytime the sun shines. Another option would be to place your workspace as close to a window as possible. Soak up the sun. Soak up the sun, it means to just do. When the sun is shining, you do this and you soak up the sun. You get the sun into your skin. Tak? Czyli tak jakby nabrać tego słońca. Soak up the sun. So it can be challenging. Why? Because during the winter, we don't really have much sun, right? The days are very short, we are at work a lot, and it's very difficult to get some sun. But as soon as the sun shines, so you have a sunny day, go outside and get the sun, because it's very important for us to get it, to feel better, to feel more motivated, to feel a little bit more positive, right? So if you have a sunny day, also I heard that even if it's not sunny, there's still sun behind the clouds. So if you feel a little bit down and blue, you can go out, even if it's a little bit gloomy and rainy outside. It's also very good for you. Or you can place your workspace as close to a window as possible. So your workspace, it can be your desk, but it can be anything else where you work, right? I don't know, maybe you are a mechanic and you work with cars, maybe you can fix your cars outside or something. So be a little bit closer to the sun, to the outside. And here we have a few of the phrases. So the first one is soak up the sun. Soak up the sun, czyli wchłaniać słońce. Soak up będzie też używane przy bardzo wielu innych rzeczach.
Na przykład, kiedy sprzątamy i albo coś nam się wylało bardziej, tak? I chcemy to sprzątnąć, to bierzemy gąbkę i tak, czy jakiś ręczniczek i zbieramy tą wodę i to też the cloth that you have or the sponge that you have, it soaks up the water, czyli wchłania wodę, a my tutaj chcemy wchłaniać słońce. Soak up jest phrasal verb, to jest phrasal verb, czyli wyrażenie czasownikowe, które mówi właśnie o tym, że my to wchłaniamy, coś wchłaniamy. So, soak up the sun. Następne słowo, które się tu pojawia, to however. Bardzo, bardzo przydatne słowo. However, aczkolwiek. However jest słowem jednym z takich paru innych słów, które się bardzo przydają w konwersacji. Takie jak although, nevertheless i tak dalej. Besides. Tak? Więc to są słowa, które bardzo, bardzo są ważne w konwersacji, dlatego że po prostu jeżeli chcecie dyskutować na jakiś temat, chcecie, nie wiem, przekonać kogoś do czegoś, w jakichś negocjacjach i tak dalej, nawet też kiedy opowiadacie historię, to są słowa, które bardzo się przydają. Tutaj mamy however, czyli aczkolwiek. Anytime the sun shines, try and get outside anytime the sun shines. Try and get outside anytime the sun shines. Czyli próbuj wyjść na zewnątrz o jakimkolwiek czasie, kiedy tylko świeci słońce. O, może tak. Kiedy tylko świeci słońce. Anytime the sun shines. Tutaj też pojawia się sun shines. Bardzo raczej wyrażenie, które nie jest skomplikowane, ale często sprawia Wam trudność. Świeci słońce. The sun is shining teraz, ale kiedykolwiek codziennie o 8, o 9 i tak dalej. Czas present simple, czyli mamy sun shines. I place your workspace. Place your workspace. Place something. Samo słowo place jako rzeczownik oznacza miejsce, ale może być też czasownikiem. Umiejscowić coś, położyć coś gdzieś. Place your workspace, czyli umieść swoje miejsce pracy. Workspace to jest Twoje miejsce pracy i tutaj mamy na myśli na przykład biurko tam, gdzie pracujecie, tak? Place your workspace as close to a window as possible, czyli umieść swoje miejsce pracy blisko okna. So I wonder if you also have the habit to get outside when it's sunny and soak up the sun, and or maybe your desk is very close to the window. Maybe it's very important. Like to me, it's really important to have the daylight when I work during the day. Unfortunately, my apartment is quite dark, and during the winter especially, so I need to have lamps around, and I also get out as well. I go for walks during the day because it's important for me to get the sun. Monica says, I spend more time in the kitchen, finally can focus on something more complicated, do some exercise for endorphins, and I don't mind wintertime as long as it's sunny. Well, yes, as long as it's sunny, right? It is tricky in Europe, I think. Well, maybe like Portugal, Italy, it's a little bit better, but most Europe is very dark and gloomy and kind of depressing, and that for me is always really hard to, to live during that time. Okay, and next one, plan fun activities. Despite the temptation to hibernate like a bear, don't stay in an anti-social slump this time of the year. Instead, consider taking a tropical vacation or a long weekend. It's also a good idea to see people you care about and plan activities you will enjoy. Or you can fill up your mental and emotional reserves as well by taking in cultural events during the winter. This is a very nice advice, I think. So plan fun activities. Activity, czyli jakaś czynność, aktywność, tak? Czyli planujemy jakieś fajne, dla nas przyjemne aktywności.
So we have a temptation to hibernate like a bear. Temptation, very nice word, czyli kuszenie, tak? Czyli mamy tak nas coś kusi do tego, żeby się zahibernować jak niedźwiedź, like a bear. The temptation to hibernate like a bear. Tutaj też jest słowo, którego nie zaznaczyłam, ale jest to słowo despite, pomimo. Wcześniej mieliśmy however, a tutaj jest despite. To despite jest też bardzo ważnym słowem w konwersacji, bardzo się często przydaje. Despite the temptation to hibernate like a bear, don't stay in antisocial slump. Jak sobie spojrzycie na ostatnie wideo, prawdziwa konwersacja, którą wcześniej polecałam obejrzeć, to tam jest też słowo slump. I slump to jest wtedy, kiedy jesteśmy tacy do niczego, tacy po prostu nie mam ochoty na nic, tak? Więc to jest slump. Don't stay in an antisocial slump, czyli nie zostawaj w takim wiecie, po prostu totalnie do niczego, w takim antyspołecznym humorze, które jest po prostu do niczego, tak? Instead, consider taking a tropical vacation or a long weekend. So, holidays, time off during this time is important. So, see people you care about. Yeah, your family and friends. Go and see them. Go and have fun with people. Or you can fill up your mental and emotional reserves as well by taking in cultural events during the winter. Tak? Czyli możemy wypełnić, fill up to jest wypełnić, jak będziecie kiedyś jechać gdzieś na wakacje, będziecie tankować samochód i chcemy powiedzieć, że do pełna, to powiemy fill it up, czyli wypełnij samochód, tak? Or you can fill up your mental and emotional reserves, czyli możemy wypełnić nasze psychiczne, nasze mentalne i emocjonalne rezerwy by taking in cultural events during the winter, czyli uczestniczyć w jakichś kulturalnych eventach podczas zimy. So during the winter, usually in big cities, if you live in Warsaw or in some other big cities, usually they have some fun activities planned and or some cultural, there are exhibitions, there's theater, concerts and so on. So it's, here it says that it's very good to basically attend these things. And I also agree, I think it makes you feel better if you do that. Czyli tutaj mamy znowu despite, czyli pomimo że, mamy temptation, kuszenie, to hibernate like a bear, czyli hibernować się jak niedźwiedź. Antisocial slump, czyli taki antyspołeczny, taki slump, nie wiem nawet jak to powiedzieć, taki po prostu jesteśmy tacy totalnie do niczego. Fill up, wypełnić, zapełnić. Fill up your mental and emotional reserves, czyli wypełnić swoje emocjonalne i psychiczne, tak, rezerwy. Barbara says, I have a special lamp. Barbara, yes, a special lamp. Those are very good. Barbara says about the, soaking up the sun. So if you guys want some sun, if you miss the sun, if it's dark for you, there are special lamps that imitate, czyli udają, imitate the sun, the light, the daylight. And you put it on the desk or you put it in the room where you are, and it is supposed to make you feel better. I'm not really sure if this helps, but I have something similar. It wakes me up in the morning, and actually it does help to get up. It has an alarm clock, and you can basically put it next to your bed, and when the alarm goes off, it is like a sun, so it becomes brighter and brighter, let's say. It's quite a good thing. Justina says, my desk is very close to the window. That's very good.
I think that also always helps, especially if you have some trees outside. Very nice. It's always give you a chance, a reason to travel, to get some sun if it's raining, cloudy and around you. If it's rainy and cloudy around you. Yes, absolutely. You can, sorry, Instagram, my battery is dying. So yes, exactly. Going somewhere where it's nice and sunny, always nice, always helpful. And also, you know, it makes you feel better because you are away from home, right? Okay, so the last one is to learn something new. To learn something new. So whether it's drawing, knitting, dancing, or a new language, learning something new will invigorate you and motivate you. It will make your days shorter too. Find some new hobbies by signing up to workshops, webinars, and challenges, or live classes in your town. Okay, learning something new is a very good thing to do during the winter, I think. And it can be many things. It can be drawing, knitting, dancing, you know, anything. I don't know, what else can you learn? I'm not sure. Pottery, czyli ceramika, pottery. Many other things you can learn, and winter is a very good thing, a very good time to do it, because the days are so long, and you know, many of you go cycling during spring and summer. After work, you're spending days outside, doing gardening and stuff. And in the winter, you cannot do that, right? It's too dark and it's too cold. So what can you do? You can spend your days doing something productive. So here we have invigorating or invigorate you. It will invigorate you. Invigorate, it means that it makes you feel alive. Tak? Invigorate to jest tak pobudzić kogoś, tak? Do życia. Czyli nauka czegoś nowego pobudzi cię. Will invigorate you. Find some new hobbies by signing up to. To jest wyrażenie, które zapisałam, dlatego że jest ono dosyć trudne, bo bardzo często mówimy zapisać się do i nie wiemy, jakiego przyimka użyć, a tutaj mamy sign up to, czyli zapisać się do, zapisać się na. Sign up to workshops, webinars, challenges, live classes in your town, tak? Or online or in your town, of course. So here we have 4 things that you can do during the winter. So let me know what kind of thing was useful for you from this advice. If there was something that actually was a good idea for you and you would like to do that. And I would like to have a look at vocabulary. Wypisałam parę słówek z tego tekstu, dlatego że w tym całym tekście, w tych wszystkich podpunktach było sporo słówek, być może nowych dla Was. Ja wychodzę z założenia, że jeżeli przerabiamy jakiś tekst, przerabiamy jakiś temat, to nie wszystko musimy zapamiętać i nie wszystko zapamiętamy, bo jest to niemożliwe, dlatego z każdej sekcji zawsze gdzieś tam wybieram parę rzeczy, żeby się na nich skupić i to są najważniejsze rzeczy, które powinno się, na przykład dobrze jest zapamiętać, no nie powinno się, ale dobrze jest zapamiętać. I takie rzeczy to są przede wszystkim however, czyli aczkolwiek. He's a good guy in general, however, he can be mean to me. Czyli on jest takim fajnym facetem ogólnie, aczkolwiek czasami może być dla mnie niemiły. I to jest pierwsze słowo. Drugie słowo to jest słowo, które ciężko jest wymówić, jest dosyć skomplikowane w wymowie, w pisowni, ale jest bardzo przydatne. I to jest słowo although. Although, czyli mimo że. Although the winter there is long, people in Finland enjoy it a lot. Czyli mimo że zima jest długa, to w Finlandii ludzie ją lubią, tak? Cieszą się z niej. Although the winter there is long, people in Finland enjoy it a lot. So we have 2 words that are very important, however and although. Na kolejne wyrażenie to jest, tak jak mówiłam, sign up to, czyli zapisać się do.
Zapisać się do lub zapisać się na coś, tak? I signed up to a new workshop, czyli zapisałam się na nowy jakiś tam warsztat. I signed up to a new workshop. In a row, pod rząd. In a row, pod rząd. To jest takie może mniej jakieś tam ważne, ale mi się wydaje, że dosyć przydatne, tak? Że na przykład zrobiłam coś 3 dni pod rząd, na przykład, tak? I slept very well 3 nights in a row, czyli spałam bardzo dobrze 3 noce pod rząd. 4 wyrażenia, 4 słowa, które warto zapamiętać. However, aczkolwiek, although, mimo że, sign up to, zapisać się do i in a row, pod rząd. Zaraz sobie jeszcze spojrzymy na gramatykę. What do you say here? I like time before Christmas, not cleaning but decorating, Joanna says. I like meeting with friends and family. I'm in kayaking club. We're planning new trips in winter too. We sometimes kayak in winter. Well, okay, is it nice to kayak in the winter? It seems like, well, maybe if the weather is nice, right? If it's not raining or anything, and it's not too windy, maybe like I can imagine that, you know, a winter sunny day, that can be very nice, I think. And really lovely kayaking. Kayaking is a very nice sport, I think. Okay, and Elżbieta, I don't like November because of the short days, but this November is warm and sunny. Yes, I am the same. I really don't like November. November and January, the worst months. So long, it's usually so long, and so like, you know, there's nothing there. Like November, maybe it's okay because you wait for December and then December starts and you have Christmas, but January is just like such a month, right? When the weather in Lisbon when is the weather getting better in Lisbon? March or later, no rain, just perfect to explore the city. I would say March and April are tricky because sometimes it's nice, like this year, for example, it was quite nice. The weather in April was quite good, as far as I remember. But usually April is a rainy month, and March also. Usually it rains quite a lot. So I would not say March and April. I think the best months to explore Lisbon are May, June, and then middle of September and October. These are the best months to come. The rest, like March could be better, but you cannot be sure. It's a little bit like in Poland, that it's like a mix. Yeah, so you might be lucky, and some, like this year, you know, a lot of people came in March and April, and I was saying to them, oh, just take a rain jacket or take an umbrella. It's not going to be, it might rain, but it was beautiful, right? It was very sunny, beautiful, and quite warm too. It was actually really quite hot, I would say. So, you know, hit and miss. But if you really want good weather, come in May. May is good, although more expensive because it's the summer starts. So, you know. Okay. Parę rzeczy z gramatyki, które chciałabym, żebyśmy sobie powtórzyli, żebyśmy sobie zapamiętali. Bardzo proste rzeczy. Jeśli mówimy o postanowieniach, które dopiero co podjęliśmy i nie wiemy, czy się to stanie, to używamy często czasu future simple. Czyli this winter I will learn English. Tak? Czyli na przykład, jeżeli ja Was teraz zapytam, jakie macie postanowienie na tą jesień, na tą zimę, co chcielibyście zrobić, jeżeli jest to coś, co sobie dopiero teraz wymyśliliście, albo całkiem niedawno, ale jeszcze do końca nie macie planów, nie wiecie też, czy to się uda, bardzo często o postanowieniach noworocznych będziemy mówić w ten sposób, to będziemy mówić używając future simple. Tak? Czyli, for example, this year I will meditate. So that's my thing that I want to do. I want to meditate more. So, but I really don't know if it's going to be true or not, if I'm going to do it, if I'm going to have enough time, and if I'm going to be successful. So because of this, I am using will. I will meditate. Jeśli dajemy komuś poradę,
Używamy bezokoliczników lub czasu present simple w drugiej osobie. I tutaj mieliśmy bardzo dużo, podczas tej lekcji, mieliśmy bardzo dużo takich zdań, które były poradą. Tak? One zrób to, zrób tamto, aby się poczuć lepiej, aby coś zrobić, to na przykład musisz zrobić to i to. Czyli w tym przypadku, kiedy dajemy komuś poradę, mówimy tak jakbyśmy mówili bezokolicznikami, tak? Czyli nie mówimy przede wszystkim, to jest to samo jak na przykład dajemy komuś kierunek. Ktoś na przykład zaczepia nas na ulicy i mówi, przepraszam, gdzie jest bank, i my musimy mu podać kierunek. To jest dokładnie to samo. Więc przy tym nie zaczynamy zdania od you. Czyli to nie będzie tak, you sign up to a workshop. To bardzo, bardzo źle brzmi. To brzmi tak, jakbyśmy nie mówili dobrze po angielsku i jakby nasz angielski był bardzo prymitywny, że tak powiem, tak? To nie jest dobre zdanie. Jeżeli dajemy komuś poradę, mówimy mu, co ma zrobić, zaczynamy od czasownika, czyli mówimy sign up to a workshop. Zapisz się na warsztat. Sign up to a workshop. Don't wait too long. Czyli tutaj też jest present simple. Jeżeli mówimy żeby ktoś czegoś nie robił, to używamy present simple. Nie rób tego. Don't do it. Tak? Czyli don't wait too long. I znowu nie zaczynamy zdania od you, moi drodzy. Bardzo często u moich uczniów, jak uczę ich kierunków, to oni zaczynają od you. You go straight. Nie. Go straight. Okay? Tam nie ma żadnego please, nie ma żadnych form grzecznościowych, żadnego would ani nic. To jest bardzo proste zdanie, to się zaczyna od czasownika. Tak samo jak po polsku trochę, tak? Bo jak do kogoś mówimy na ty, no jak do kogoś nie mówimy na ty, tylko mówimy pani, pan, no to trochę inaczej, tak? U nas są te formy jednak grzecznościowe, po angielsku jednak tego nie ma, ale jak mówimy do koleżanki, kolegi, co ma zrobić, to mówimy idź prosto, skręć tak i tak dalej. To jest dokładnie to samo, więc o tym warto pamiętać. Czyli już dwie rzeczy pamiętamy, jeżeli chodzi o gramatykę, jeżeli mówimy o swoich postanowieniach, które chcemy sobie zrobić, coś nam wpadło do głowy teraz, chcemy, żeby się coś spełniło, mamy jakieś cele, jakieś postanowienia, to używamy future simple, czyli mówimy I will do it, tak? Natomiast jeżeli dajemy komuś poradę i chcemy, żeby ktoś coś zrobił dla nas, to zaczynamy zdanie od czasownika. Sign up, do it. Swim, go i tak dalej. Jeżeli chcemy powiedzieć, żeby ktoś czegoś nie robił, to mówimy don't do it. Nie stawiamy osoby na początku zdania. Dobrze, trzeba iść w prawo, Joanna mówi. Tak chyba raczej mówimy. Wydaje mi się, tak, trzeba iść w prawo. Proszę iść w prawo, tak? Proszę, nie wiem, u nas jest trochę bardziej po polsku skomplikowane, angielski jest prostszy. Na pewno. W angielskim się bardzo rzadko bawimy w jakieś formy grzecznościowe typu pan, pani. To naprawdę po prostu od razu przechodzimy na ty w zasadzie w większości, tak? Są oczywiście przypadki, zdania, gdzie te Mr., Mrs., Madam, tak, Sir i tak dalej może być, ale w większości przypadków tego nie ma. Rena, on Saturday I made lemon juice in bottles to survive the winter. I added to tea and cloves. Oh, how lovely. That sounds nice. My mom makes something similar too. She makes cranberry juice and cranberry thingy for tea. I don't know how you call it even in Polish, I wouldn't say, but you know, cranberries. She mixes it with sugar and then she puts it in jars and then you can add it to tea. It's very lovely. Elżbieta, this winter I will try to improve my English and French. Wow, French. French is difficult, I think, right? So let me know, what will you do this winter? This winter I will. Let me know in the comments, what are you going to do? What will you do this winter? So this winter, I think I would like to, or I will, meet more people, make new friends, and go to museums. I would like to visit a couple of museums this winter, so I hope I can do that. I went to a museum last week. It was a very beautiful, really, really nice museum in Lisbon, with like ancient art.
It was really interesting, very nice. So I would like to see more museums because there are a lot of museums in Lisbon, so I haven't seen many of them. And I think this winter it will be a great thing to do. So let me know, what will you do this winter to make yourself feel better? And of course, what will you do this week to practice English? That's also important. Maybe, like Elżbieta, you want to also practice and improve your English. And that's your goal for this winter. And I think it's a beautiful goal, of course. Dobrze, moi drodzy, więc kończymy już powoli, kończymy. Jeszcze Wam przypomnę o bootcampie, aby bookować lekcje. To też jest oczywiście doskonała rzecz, żeby zrobić coś dla siebie podczas tej zimy. Akurat zabije Wam sporo czasu, bootcamp Wam zabierze sporo czasu, zabije trochę tych długich wieczorów i spędzicie je produktywnie, spędzicie je dla siebie. Myślę, że to jest bardzo dobry sposób na to, żeby zabić czas i żeby zakończyć ten rok z takim przytupem, z taką dobrą intencją też. Akurat myślę, że w dobrym czasie go robimy, bo bardzo dużo osób po prostu w listopadzie mało co robi, szykuje się na te święta dopiero od początku grudnia, a bootcamp kończy się 11 czy tam 12, więc akurat będzie to dla Was bardzo fajny moment, żeby popracować nad językiem angielskim. Wstawiam link na YouTube'a, na Facebooka, na te kanały, a na Instagramie wstawię oczywiście wszystkie informacje niedługo. Mam nadzieję, że się zobaczymy. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące bootcampu i chcielibyście jeszcze czegoś dowiedzieć, to ja również służę pomocą. Można się ze mną spotkać, można się ze mną zdzwonić, można się ze mną spisać. Nie polecam może za bardzo na Facebooku pisać do mnie, bo powiem szczerze, że jestem hakowana ciągle. Po prostu wysyp spamu i wysyp jakichś fałszywych kont na Facebooku obecnie jest jakiś dramat. Więc bardzo często po prostu niektóre rzeczy ja nie zauważam nawet, że przychodzą od moich klientów, więc jak już to lepiej do mnie pisać jednak przez e-mail. Ale jeżeli nie macie takiej okazji, to spróbujcie na Facebooka, mam nadzieję, że zauważę. Dobrze, jeżeli podobała Wam się ta lekcja, czujecie się zainspirowani, zmotywowani, dajcie mi serducha, kciuki w górę, podzielcie się tym live'em i informacją o OK English z innymi. Będzie mi bardzo, bardzo miło, jeżeli zobaczę tutaj nowe osoby i jeżeli nowe osoby do nas tutaj przyjdą. Monika says, improve my swimming skills. Go to theatre, opera and some concerts. I would love to go to some classical music concerts. That is a very good idea, Monika. Maybe I will have a look into it and book a concert. Okej, moi drodzy, bardzo mi było miło dzisiaj Was uczyć i zobaczyć się tutaj z Wami po raz pierwszy od 3 tygodni. A jeszcze tutaj widzę komentarze. I can't stand November. Days are short, rainy and foggy like winter because I enjoy skiing. I get you, Monica. I really also don't like November. But let's not focus on the negative. Let's be positive. Okay, let's go for a walk today, or let's do something, nice. So I hope that it's not going to be too bad this November. I really do. So, guys, thank you so much. Thank you, Agnieszka. And you also have a lovely week. Thank you, everyone, for coming today. Thank you for enjoying this lesson with me. Thank you for being here. Have a lovely, lovely day. Have a lovely week ahead. And I hope to see you next Monday at 9 o'clock, as always. Bye-bye.